рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀу массо а. Марша догӀу. Тахана Дала мукъалахь Ӏакъидат жайна ду вай, ийманах олу цунах лаьцна дуьйцуш, Ӏакъидатах лаьцна дуьйцуш аьлла йиш ю вай. ТӀаккха ИсмаӀил бин Яхьъя ал-Музани ву и ша, цуьнан рисалат ду кхара Шархьу Сунна аьлла. Шархьу Сунна чуьра дуьйцур ду вай. Ас-сахьаба, Делан элчанан асхьабаш, сподвижники олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха церан дозаллах лаьцна дуьйцуш долу дакъана чу кхаьччи-кх вай хӀинца, 16-гӀа дакъа ду хӀара имам Музанин жайни чохь. ТӀаккха кхузахь боху, иза 16-гӀа дакъа дешале хьалха, хьахийра-кх вай такфир дар хьокъехь лаьцна. И такфир дар хьокъехь лаьцна, фа хӀия аӀда мин гӀуддатил жарби аьлла, иза цо бухахь комментарий ечу хенахь, со хьежа вацара цига лууш дерг хӀун ду аьлча. Такфирангахьа, фа хӀия аӀда мин гӀурратил хьарби, гӀирратил хьарби аьлла ду бах иза, маьӀна иштта хуьлу цигахь. ГӀиррат аьлча касра царна дуй хьуна, сих ца валара ша тӀемангахь. Масалан, тӀемангахь сихвелчахь, цӀий Ӏанаргахь сихвелчахьа, иза кхераме хӀума ду-кх ша, сих ца валар дуй хьуна, тӀаккха тӀемангахь цӀий Ӏанарехьа сих ца валара, иза наоборот маьршо ю иза. А такфир цул опасно ду бах. Такфир дуй, ша дуй хьуна, цул опасно ду аьлла, и дийцира-кх вай хьалха такфир ца деш, сих ца луш бохург ду-кх иза. Такфир дан дезачунна, хьакъ долчунна, шариӀатехь догӀуш долчунна, Къуръаниций, суннатаций, и кхин хьал ду. Амма ша такфир дара сихвала везаш вац бусалба стаг. Сихвала везаш вац такфир дара, иза дийцира вай хьалха дӀадахана долу дарсангахьа. ХӀара тенах тера ду аьлча, кхераме ду хӀара, оцу тӀеман хьокъехь лаьцна, стаг вер хьокъехь лаьцна, чул а ду. Ай цӀий Ӏанадарал цул а кхераме ду такфир бохуш дерг. ХӀунда ду иза? АллахӀан хьакъ долу дела элира-кх вай иза хьалха ду. АллахӀан хьакъ долу дела ша такфир. Яра кафир ву, яра бусалба ву, яра мунафикъ ву, яра дуй хьуна садикъ ву аьлла, масала. Иштта, я мубтадиӀ ву, хавариж ву атта олу-кх тахана дуй хьуна, и хавариж ву алара, юха а Делан хьакъ, АллахӀан хьакъана тӀе кховдар ду иза. ХӀинца вай ас-сахьаба бохуш дерг дуьйцуш дара вай, ас-сахьаба аьлча цу чу кхаьчча вай, ва юкъалу би фадли халифати Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, олуш ду-кх хьуна боху, хӀун олуш ду вай, Ӏакъидатангахь деана ду Абу Бакр Сиддикъи дозалла. Абу Бакр Сиддикъи, радияллаху Ӏанху, цуьнан дозалла. ТӀаккха вайна хаа дезарг хӀун ду? Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа церан дозалла дуй. ДоӀа ца дина вай, Дала мукъалахь доӀа дина дӀадолийр ду вай. Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма баӀд, цул тӀаьхьа, отвлекать во со кхузахь, юкъа хоьху со. Цундела вицвелла, вицлуш хуьлу. Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, Ӏалайхимуссалату вассалам, уггар беза нах муьлш бу пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа? Делан элчан асхьабаш бу. Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа бен бац, кхиболу нах беза бац шуна. ТӀаккха цхьаберш хуьлу-кх ала гӀерташ дуй хьуна, пайхамаршал лекха хьалабаха гӀерташ хуьлу кхиболу нах дуй хьуна. ТӀаккха хаа декхар ду вайна, нагахь санна и нах вайна юккъехь балахьа, уьш ша адам галдоккхуш нах буй хаа деза вайна. Пайхамаршал лекха нах бу бохуш болу нах, уьш галбевлла болу нах бу. ТӀаккха пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа Делан элчан асхьабашал лекха нах бу бохуш болу, гӀолехь нах бу бохуш болу нах, уьш галбевлла болу нах бу. АллахӀан динан доцург кхуллуш бу и нах. АллахӀан дин дохуш бу уьш, АллахӀан динан тӀехь доцург кхуллуш бу и нах. ТӀаккха церан къамелах лардала деза вай, я жахӀил нах хила там бу уьш, жахӀил хиларх царна цу меттиг дуй хьуна, шайн луъург дийца йиш йолуш дац. Цара адам тиладахьа, тӀаккха адама общий массо а дакъазло дийр ду. Цу меттиг Абу Бакр Сиддикъи дозалла ду аьлла вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаран умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, фа хӀува афдалул халкъи ва ахирухум баӀда набий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза ма ву боху, афдалул халкъи, уггаре гӀолехь долуш долу халкъ, ва ахирухум, церан тӀаьххьарлерниг а, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, тӀаьхьа вогӀуш верг Абу Бакр Сиддикъ ву, баӀда набий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. ونثني بعده, тӀаккха цул тӀаьхьа цуьнца вогӀуш верг мила ву? Даима Абу Бакарца хуьлуш волу, мила ву Абу Бакарца хуьлуш верг? Цул тӀаьхьа дера ву Фарукъ ву-кх, بالفاروق. ونثني بعده بالفاروق، وهو عمر بن الخطاب ву-кх иза. Ӏумар бин Хаттаб ву цул тӀаьхьа вогӀуш, цуьнца цхьаьна даима хуьлуш вара-кх, шиъ цхьаьна хуьлуш хилла. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши вазир хилла и шиъ, ши вазир бохург ду, шиъ министр хилла и шиъ. ТӀаккха политический хеттарш эр ду-кх вай, политический вопросашкахь дагаваларехьа, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу шинна цхьаьна къаьстина дагавалар хуьлуш хилла. Политика хьокъехь лаьцна. Амма семейный вопрос дуй, доьзал хьокъехь лаьцна вопрос дуй, цигахьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагаволуш хилла Ӏелиций, тӀаккха шен дуй хьуна кӀант усыновить йина олу цунах дуй хьуна, ну, АллахӀа магийна дац усыновление, цул тӀаьхьа дӀадаьккхина иза, иштта Зайд бохуш ву. Цуьнца дагаволуш хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цуьнан кӀант Усама ву-кх. Юха усыновление дӀаяьккхина ю шуна, ша аннулировать йина ю шуна, дӀаяьккхина шариӀатехь. Мансух олу цунах. ТӀаккха, فهما وزيرا رسول الله صلى الله عليه وسلم وضجيعه في قبره. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ министр ву элира-кх вай иза ша, вазирш ву, шиъ Абу Бакари, Ӏумари, иштта Делан Элчанца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, каш чохь ву и шиъ. Ай, ши каш Абу Бакари, Ӏумари уллехь ду. Ӏаишатига пурба а даьккхина, иштта дуй хьуна ша оцу чу Абу Бакари, пайхамари волччиг чу дӀаволла пурба даьккхина хилла Ӏаишатига цо. Ӏаиша шен кечйина меттиг хилла, тӀаккха цо пурба даьккхиний бен, ша пурба делча бен ша цига дӀаволлийтина вац. Ша халиф волушехь. Ша бусалбанех амирул муъминин олу цунах. Бусалбанех ша амир волушехь, шен карахь власть йолушехь, шен карахь власть йолушехь, шен карахь Ӏедал долушехь, мел Ӏедале хилла Ӏумар бин Хаттаб хьовсал тӀаккха дуй хьуна, Ӏедалехь болчарна масал эца дуй хьуна. Шегахь Ӏедал дара аьлла, нахана Ӏедал хила гӀерташ бу тахана нах дуй хьуна. Цкъа хьалха шаьш Ӏедале хила безаш бу, цкъа хьалха Ӏедал муха хила деза хиъна, Ӏедале а хилла, тӀаккха нахана Ӏедал хуьлу цунах. ТӀаккха бен ца хуьлу. Ӏедал бохург ду, нийсо еш бохург ду нахана юккъехь. Харцо еш бохург дац иза. Нахигара церан даьхни хьадоккхуш хила везаш вац. Масалан, Ӏаишата меттиг яра-кх и дуй хьуна дӀайолла. ТӀаккха ша правитель ву, ша цига дӀаволла аьлла, приказ ца дина-кх цо. Бакъо йоцу дера шен. Ӏаишатига пурба даьккхиний бен. Иштта Хьаджар элира-кх вай хьалха дуй хьуна, дийцар дуьйцуш, Делан Элчан дахарх лаьцна дуьйцучу хенахь, Хьаджара оцу Маккахь сецна-кх ИсмаӀилца цхьаьна, ИбрахӀимца битина уьш цигахь, цхьа а да ца хилла цигахь. Замзам хи а ду, хьан Дала дуй хьуна хьаделла царна, Хьаджарний, ИсмаӀилний, ИсмаӀил жима ву, Джурхум бохуш йолу, тӀаккха племя дуй хьуна, тайпа дуй хьуна, Ӏарбошех долу, Къахьтани дуй хьуна, Йемене деана долу, иштта цига охьаховшучу пурба даьккхина зудчуьнга, шайгахь ницкъ а болуш оцу йоккхачу дуй хьуна, доккхачу тайпана дуй хьуна, Хьаджарна коча бан йиш йолуш ма бу уьш. Делахь Дала магийна дац-кх церан кхетамца цхьаьна, церан Ӏадатца цхьаьна дуй хьуна. ГӀийла волчун коча воьдуш Ӏедал дац, лартӀахь Ӏадатехь, лартӀахь политикехь, лартӀахь Ӏедалехь. ТӀаккха Ӏедал хуьлу цунах. Ӏедал тӀаккха хуьлуш ду. Ӏедал хуьлуш дац, я муджахӀид хуьлуш вац, шела тобанца цхьаьна цхьаьна коча оьхуш, тӀаккха ша цхьаъ волчу хенахь муджахӀид, цунах муджахӀид ца хуьлу, ша цхьаъ волчу хенахь, группа ма хилахь, цара муджахӀидаш хуьлу. Иштта ца хуьлу муджахӀидаш. МуджахӀидаш шен дегӀана тӀехь къахьоьгуш верг ву. Ӏедал мила ду? Ӏедал дер ду, муьлхарг ду аьлча, шайна тӀехь цкъа хьалха Ӏедал деш бу уьш, тӀаккха нахана Ӏедал хуьлу царах. Шаьш гайтина церан Ӏедале муха хила беза. Иштта Ӏумар бин Хаттабо, радияллаху Ӏанху, Хьаджаргара ма яккхара меттиг хьаяккха йиш йолуш бара-кх иза, Джурхум бохуш йолу мушрик племя ю-кх и, тайпа ду-кх иза. Хьа ца даьккхина цара. Шайн адаман чу диллина долу хӀума дуй, и лардина цара, гӀиллакх, джахӀили болушехь. Иштта Ӏумар бин Хаттабо пурба даьккхина Ӏаишатигара, радияллаху Ӏанха, ша цига дӀаволлийта. ТӀаккха Абу Бакара, Ӏумара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь дӀавоьллина ву-кх шиъ. وجليساه في الجنة. И шиъ Абу Бакара, Ӏумара Делан Элчанца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ реза хуьлийла царна, АллахӀа вовшах тухийла вай а, пайхамарца, асхьабашца ялсамани чохь. Цуьнца цхьаьна, Делан Элчанца цхьаьна хир ву-кх и шиъ ялсамани чохь. ونثلث بذي النورين. КхозлагӀвиг тӀетухур ву-кх вай хӀинца цига дуьйна асхьаб, кхозлагӀа волу халифа, خلفاء الراشدين аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла вайга хьадисехь: عليكم аьлла, шуна тӀехь фарз ду шуна, уммата Мухьаммад, боху цо. Шуна тӀехь фарз ду шуна, хӀун фарз ду? Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хаьттина-кх, хилпалонаш хилча хӀун дан деза оха аьлла. عليكم بسنتي аьлла, асхьабаша жоп делла-кх цо. Шуна тӀехь хӀун ду, хӀун лардар тӀехь ду шуна аьлча, шен некъ ларбар ду шуна. Шен некъ. Шен некъ Къуръан, суннат ду-кх иза, асхьабийн кхетам царна долуш долу суннат ду-кх иза. ТӀаккха шен некъ ларбе боху Делан Элчано. عليكم بسنتي, шен некъ ларбе, وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي, вай хьалха дийцира иза, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа халифаш, виъ халифа хир долу суннат, вогӀур волуш пхоьалгӀа халифа ву вайн. МуьлхагӀа ву пхоьалгӀа халифа? خلفاء الراشدين олуш бу-кх. Деро Мухьаммад бин Ӏабдуллах, имам Махди ву-кх. ТӀаккха цуьнан суннат ду. Иза оцу хилафатах хир ю цуьнан, иза хилафатехь хир ву, خلافة على منهاج النبوة, Делан Элчан некъан тӀехь йолуш ю хилафат, пачхьалкх хир йолуш ю. Иштта и суннат лардан дезаш ду. Кхузахь вуьйцург хӀинца кхозлагӀверг, بذي النورين, кхозлагӀа волу халиф ву кхузахь вуьйцург, халифашан суннат лардан деза вай, муьлха халифаш бу уьш? Пророческий, ай пайхамарийн некъа тӀехь баьхкинарш бу церан суннат. Виъ халиф, цига вуьйцуш верг виъ халиф ву, юха цул тӀаьхьа вогӀуш верг ву, цу тӀаьхьа вогӀуш. ونثلث بذي النورين, кхозлагӀверг муьлхарг ву, тӀаккха Ӏусман бин Ӏаффан ву, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла Ӏусман бин Ӏаффанна. ذي النورين, Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, шиъ йоӀ ялийна хилла цо. Цундела цунах ذي النورين аьлла. ثم بذي الفضل والتقى. Цул тӀаьхьа мила ву вогӀуш? Ӏусман дӀаваьллачул тӀаьхьа вогӀуш волу халиф дера ву Ӏали бин Аби ТӀалиба, رضي الله عنه, турпала Ӏела олу-кх вайчара кхин а дина. Ӏали бин Аби ТӀалиб ву, Делан Элчан девешин кӀант ву иза, тӀаккха жима волуш иман диллина ву иза, тӀаккха шен, тӀаккха дозалла долуш, шен царна ай ларам болуш, достоинство йолуш, Делах кхерар долуш ву Ӏела, делахь тартиба царна виъалгӀа вогӀуш ву ша порядок царна. АллахӀ реза хуьлийла цу массо а асхьабашна. ТӀаккха ثم الباقين, кхузахь хьахдо хӀинца собар динарш сношкехьа. في الأصل علي كرم الله وجهه ومن فعل الناسخ, ша дӀадаьккхина насих олу цунах, и ду. Ибн Касирс тафсири чохь хӀун даладо: قد غلب هذا كرم الله وجهه бохург ду, шен аслангахь и аьлла ду баха, делахь дӀадаьккхина ду боху иза. فعل الناسخ. То есть فعل النساخ ду, баьхкина белш فعل النساخ, насх деш, дӀадоккхуш берш бу я, тӀера дӀадоккхуш берш, цара дӀадаьккхина ду боху иза. قد غلب هذا في عبارة كثيرة من النساخ لكتب أن يفرد على علي رضي الله عنه بأن يقال عليه السلام. Также Ӏелан далуш ду баха, عليه السلام олуш далуш ду баха. من دون سائر الصحابة, кхиболу асхьабаш олуш доцуш, أو كرم الله وجهه, я كرم الله وجهه олуш ду баха. وهذا وإن كان معناه صحيحا, маьӀна цуьнан цӀена делахь, мегар делахь, لكن делахь а, ينبغي أن يسوى بين الصحابة في ذلك. Асхьабаш юккъехь цхьатера хила дезаш ду шуна. Асхьабаш, аша нагахь санна вукхарна олуш дацахь, Ӏелана иза ма олийла аша, къаста ма войла аша Ӏела. Абу Бакарна, Ӏумара, Ӏусмана аша олуш дацахь, Ӏелана ма олийла аша, хӀунда аьлча совдалар хир ду цунах, АллахӀ лардойла вай динехь вай совдийларна. ТӀаккха, عليه السلام, АллахӀера салам хуьлийла цунна алар, мегаш дуй, мегаш ду ша, ша мегаш ду, вукхарна ала тӀаккха дуй хьуна, къаста ца веш Ӏела. وهذا وإن كان معناه صحيحا, маьӀна цуьнан нийса делахь, لكن ينبغي أن يسوى بين الصحابة في ذلك، فإن هذا من باب التعظيم والتكريم. Стенна олуш ду иза? Ӏела возвеличить веш ду иза, мелла а шиӀа шен хьаэцчух тера хеташ дуй шуна тӀаккха? تعظيم والتكريم, алсам почтение, алсам ларами, алсам сийлахь вари хуьлу-кх иза Ӏела тӀаккха, вукху асхьабашалла. فالشيخان وأمير المؤمنين عثمان أولى بذلك منه. Ӏелалла хьалха богӀуш ма бу важа асхьабаш: Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман. Хьалха ма беана уммато ду. ТӀаккха цундела МуӀжаму Манахи Лафзила бохуш долу жайни чу хьажа, ли Бакр Абу Зайд бохуш волу Ӏелам саги. Цул тӀаьхьа баха, шолгӀа дерг, ثم عثمان، ثم علي аьлла деана дара вай. Цул тӀаьхьа, ثم الباقين. Цул тӀаьхьа бисан болу асхьабаш бу кхунна. Бисан болу асхьабаш бу бохуш. من العشرة الذين أوجب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа дозалла долуш, ларам болуш, дозалла долуш болу асхьабаш муьлш бу виъ дӀаваьллачул тӀаьхьа? Дера бу дуй хьуна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх царна ялсамане хир ю аьлла. ونخلص لكل رجل منهم من المحبة. ХӀора асхьабаш, оцу 10 асхьабах, 10 асхьабаш цӀераш царна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баьккхина бу уьш, царна ялсамане хир ю аьлла. Вай дуьнен чохь бакъо яц, вайна деана вахьйи дац, Къуръан дац, я суннат дац, Делан Элчан прямой хьадис дац деана. Суннат, Делан Элчан хьадис бохург ду вайн кхуза лууш дерг. Ша хьадис ша дуьхьал бес-бесара хуьлуш ду, Делан Элчан ижтихӀад хуьлуш ду, хьадис дац. ИжтихӀад дац вай кхуза дуьйцург. АллахӀан къайленах долу хӀума ду, Делан Элчанна хаийтина, АллахӀан вахьйи ю иза, и вахьйинах Дала хаийтина пайхамарна 10 цӀера царна ялсамани чу гӀур ву аьлла. ХӀинца тахана хьенех-минех ялсамани чу гӀур ву аьлла йиш йолуш дац вай. Я хьенех-минех жужахати чу гӀур ву аьлла йиш йолуш дац вай. АллахӀан къайлен тӀекхийдар ду иза. Я хьенех-минех кафир ву, я хьенех-минех хавариж ву, я мурджиъ ву аьлла, сразу хьукм дан йиш яц вай, цо, масалан, цхьа лекцингахь цхьа аьллера бохуш. قال قول الخوارج, хаварижийн дош элира-кх цо. قال قول المرجئة, мурджиийн дош элира-кх цо олий, Ӏеламнаха, иштта Ӏамийна тхуна, ахӀлу сунна болуш болчу Ӏеламнаха. Сразу хьукм ца до. Сразу хьукм ца до. Икъаматул хьуджа, кхетаво, я дуьйна хатӀа, илтибас олу, эдал хила там бу цуьнан цхьацца вопрос ду. Сразу хьукм ца до сагана тӀехьа, тӀаккха дуй хьуна, баракаллаху фикум, ша вацахь билгал-билгалваьлла. Хаварижах ву аьлла, мурджиах ву аьлла. ТӀаккха ша мурджиаш бу шуна, хаварижаш мурджиаш бу шуна. Мурджиаш хӀунда бу уьш? ШариӀатски ахькамаш дитина, эцу харижизм чу бана. Просто харижизм дукха йолу дела цундела хавариж аьлла царах. Ну, и секташ ю, масалан, уьш царна чохь, масалан, шиӀа чохь хаварижаш буй, дера бу-кх, царал чӀогӀа хавариж баа ма бац. ТӀаккха мурджиаш буй уьш, дера бу-кх, царал чӀогӀа мурджиа баа ма бац. ГӀулатул мурджиа олу шуна шиӀашах. ХӀунда аьлча цара кешнашна Ӏибадат до дера. Кешнашах, тӀаккха делой бо цара. Далла дан дезаш долу Ӏибадата, къарамитӀа бохуш шиӀаш бу-кх. Цара бусалба нах КаӀбан до бохуш Ӏибадат бусалба нах байина-кх, оцу къарамитӀа бохуш, исмаӀилийча бу шиӀашах. Цара бусалба нах байина-кх цхьана хенахь дуьйна, 300, по-моему, 25-й, 65-й шераш юккъехь хир бу уьш, 65-й, по-моему, Мекки чу вахана иза, Маккахь дуьйна, делкъа ламазий, малхбуза ламазий юккъехь хьаьж деш болу нах байина, цо цхьаболчара 35 тысяч вийна боху, делкъа ламазий, малхбуза ламазий юккъехь вукхара 60 тысяч вийна боху, хьаьж деш болу бусалба нах. Цу юккъера дуьйна, Хьаджарул Асвад, Ӏаьржа тӀулг дуьйна, КаӀба чуьра лачкъа дӀа а баьхьна цара. Бусалба нах байа а байина оцу шиӀиташа дуьйна, иза третий, четвёртый век ю-кх иза. Иштта хьал хилла бусалба нехан. ШиӀаш оккупировать йина хилла бусалба нехан территориш. Оккупировать йина хилла. Действительно, керстанаца царна цхьанний ду. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, керстанаца бохург ду, шайна цаьргара цхьацца эттонаш бохуш, гӀо а духуш дац. Бусалба нах шен хенахь сам ца бевлчахьа, меттах ца бевлчахьа, тӀаккха цара шайн болх бо. Ахь болх ца бичахь, хьуна тӀехь бу хьуна болх, и хаа деза хьуна. Хьуна тӀехь Делан мостагӀаша болх бо хьуна. АхӀлу сунна, бусалба нах буй, царна тӀехь болх бо Делан мостагӀаша, нагахь санна бусалба нах болх беш ца хилчахь, керста нах царна тӀехь бу бохург ду и болх. Къарамита уьш ша керста лоруш хилла уьш. Цара дуьйцуш долу хӀуманаш ду, инзаре хӀуманаш ду шуна. ТӀаккха тахана и тема яц вайн. لكل رجل منهم محبة элира. ХӀора асхьабана къаьстина болуш болу вай Делан дуьхьа болуш болу безам бу-кх вай цаьрга. Вайна уьш Делан дуьхьа дукха беза, уьш муъмин, муслим нах болу дела. А бусалба нах дукха безар бусалба нахана тӀехь ду, иза ваджибах ваджиб ду, общий ваджибах ду иза. Общий ваджибах ду, бусалба нах АллахӀ дукха везар, пайхамар дукха везар, бусалба нах дукха безар. ТӀаккха, хӀинца кху кхузахь сноскаш а ялайо. Кхин сноскашкахь хӀума ца баккху кхузахь, юха баккху кхузахьа имам Мунзиричо, то есть имам Музаничо бехк ма биллиша, имам ШафиӀи мутаӀелим вара, вай ма аллара хьалха. Гойтуш ду-кх цо бусалба нахана тӀехь ду аьлла муха беза беза асхьабаш, низам муха хила деза, муьлхарг ву лекхар, даржангахь мел лахара даржангахь ву аьлла. Имам ШафиӀи Ӏакъидат юккъе хьайуьйцург ву, цуьнан мутаӀелим ву хӀара. ТӀаккха بقدر الذي أوجب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха беза-кх вайна уьш, мел барам царна Делан элчун важиб бина барам царна беза кхунна уьш бах. من التفضيل, уьш ларар царна, Делан элчано Абу-Бакр Сиддикъ лаьрний уггаре хьалха чӀогӀа дуй хьуна. Лаьрра дера. Абу-Бакр Сиддикъ шен даьхни дуй хьуна, Делан новкъахь полный шен ша долу даьхни даьхьаш веана иза. Делан новкъахь. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаб ах даьхни дахьаш веана. Даьхни чӀогӀа ма дезий адаман шена дуй хьуна, хӀора адаман деза даьхни. ХӀанз ца дезий, Абу-Бакр ца дезаш ма ца хиллий иза. ТӀаккха Делан элчано хаьттира Абу-Бакр Сиддикъига: «ХӀун дуьту ахь хьайн доьзална?» аьлла. Абу-Бакр Сиддикъин ийман чӀогӀа лекхара хилла, дог тешар чӀогӀа хилла цуьнан. АллахӀ ша вуьтур воций хууш хилла цуьнан. Ша АллахӀа, пайхамар вуьту аьлла цо, Абу-Бакр Сиддикъо, радияллаху Ӏанху. ХӀунда аьлча Делан элча дийна волчу хенахь ала йиш ю иза. Делан элча Далла дуьхьал дӀаваханчул тӀаьхьа, веллачул тӀаьхьа ала йиш яц, АллахӀа, Делан элча витина ша аьлла. АллахӀ витина ша ала дезаш цул тӀаьхьа ду. Иштта Аллаху аӀлам олу-кх вай хӀинца. Хьалха Делан элча дийна волчу хенахьа, масалан, Аллаху ва расулу аӀлам ала йиш яра, хӀунда Дала цуьнга хаийта йиш яра цхьа къайла долуш ду, вопрос ду. Амма дуьне вопрос ду вай дуьйцург. Амма хӀинца шариатский вопрос ду, цуьнгахь бен ала йиш яц вай, АллахӀа, пайхамара дика хууш ву аьлла. Амма шариатский вопрос Делан элчанна хууш дацахь, тӀаккха дуй хьуна, шариатский дац цунна вопрос, хаа деза хьуна. Амма Делан элча тахана дийна вац, Аллаху ва расулу аӀлам ала йиш ю шариатский вопросангахь. Амма кхидолу вопросашкахь ала йиш йолуш вац хьо Делан элча Далла дуьхьал дӀавахана. ТӀаккха цуьнга душ долу вахьйи сецца. Вуьшта дуй хьуна аьлча кхачаме хӀун ду? Аллаху аӀлам аьлча ахь кхачаме до иза, иза АллахӀа дика хууш верг бохург ду иза. Аллаху аӀлам. Дика ду тӀаккха. Кхузахьа, ثم لسائر أصحابه من بعدهم رضي الله عنهم أجمعين. Цул тӀаьхьа кхин волу асхьабаш бах цо, Дела реза хуьлда царна. Уьш даггара беза-кх вайна АллахӀ дуьхьа, шен по степеням элира-кх вай, уггар лекхара верг Абу-Бакр Сиддикъ ву царах аьлла. ТӀаккха ويقال بفضلهم, церан дозалла а, хӀора асхьабийн дозалла дийца, къаьсттина яздина жайнаш ду хӀора асхьабах лаьцна, Абу-Бакрах лаьцна, Ӏумарах лаьцна, Ӏусманах лаьцна, Ӏалих лаьцна. Массо а асхьабашах лаьцна жайнаш ду яздина, церан дозалла лаьцна дуьйцуш ду. Цара дуй хьуна доӀа деш уьш Ӏад Ӏийнехьара, холбате а бевлла, шен суьпа а бевлла уьш Ӏад Ӏийнехьара, царна Дала белла болу толам лур бацара. Царна кочахь болуш болу керста нах охьабуьссина хир бацара. Оцу керста наха уьш хьуна коча ма-ховшара, уьш кочара охьабиссуш шен методологи ю. ХӀун методологи ю? Уггаре хьалха дегнаш цӀандан деза бусалба наха, Дела цхьаъ варца, тасфия ва тарбия олу-кх вай. Дела цхьаъ варца, ширках а, куфрах а дуй хьуна. ТӀаккха Дала дингалдаьккхина бохуш долу хӀуманашах, дин догӀуш долу хӀуманашах гена долу ма боху вайга, даккхий къиношха цӀандала деза вай дуй хьуна. ТӀаккха ца оьшуш долу хӀуманашха цӀандала деза вай. ЦӀандала деза бохург хӀун ду? Дуьненах цӀандала деза аьлча цхьаволчун моьтту дуьне даккха ца деза вай. ХӀан, дуьненах цӀандала деза вай, но дуьне даг чохь хила ца деза вай, дуьне куьйгахь хила деза бусалба нехан. Куьйгахь бохург хӀун ду? Дин гӀуллакхана дӀадахийта дезаш ду иза. Даккха а даьккхина, хьеравала везаш вац оцу дуьненах. Хьеравала дуй хьуна, дуьйцуш хаза дацахьа, хьоьла Ӏаьрбийн махкашкахьа, кхечанхьа дуй хьуна, деши неӀарш, деши унитазаш, раковинаш, деши дуй хьуна. Ва иштта ца вагӀало и цига, деши ца хилча? Иштта ца вагӀало иза? Иштта ца вагӀало иза хӀусам чохь, и деши ца хилча? А Делан новкъахь дин даржадан, дин толадан дуй хьуна, образование хьалаайба бусалба нехан. А бусалба нехан дин толадар муха хуьлуш ду? Дин Ӏамадарций, дуьне Ӏамадарций. ТӀаккха дуьне Ӏамош ахь ца хилчахьа, ахь дуьне чохьа муха доккхур ду ахь дуьне? Ахь дуьне Ӏамош ца хилчахь. Керстанал Ӏамаде бохург дац вай. Амма цу керстанийн методологиш Ӏама езаш ю-кх бусалба нахана, царна дуьхьал хӀун мотт лелабо цара. ХӀора хӀуманна шен мотт бу-кх, масалан, дипломати шен мотт бу, политики церан шайн мотт бу, эр ду-кх вай. ТӀаккха юристашна шайн мотт бу, журналисташна шайн методологи, шайн мотт бу. ТӀаккха шайга Ӏама езаш ю, тен хьайн дин хьалаайбархьама, дин лардархьама, бусалба нах хьалаайбархьама, кӀелхьарбахархьама, толабархьама. Цундела оьшуш бу-кх иза, и меттанаш церан. И хуьлийла и английский, французский, и цул тӀаьхьа профессиш ю иштта цара применять еш йолу бусалба динан, бусалба нахана дуьхьал. Бусалба нах охьатаӀийна латтош. ТӀаккха методологи мотт бу и церан. Церан мотт бу иза. Церан тӀарикъат ю иза. Церан тӀарикъат бохург ду цо, метод ю иза. ТӀаккха хьуна цара и мекарлонаш муха леладо хууш ца хилча, хийлаза Ӏеламнаха яздина жайнаш ма ду дуй хьуна, тӀаккха мукъаранат еш, масалан, Къуръанций, Тавратций, Инжилций, хьуьлла буддистский дуй хьуна книгаций, я псалма олу, псалма олу цунах, Таврата доцуш, Забур олу вай цунах, Дауд-пайхамарна доьссина долу. Иштта сравнивать деш, бакъдерг хьан тӀе а доккхуш, иштта книгаш ма ю яздина ду. Как Закир Найк пример вара-кх ас шуна вале хьалха дуй хьуна. Уьш йоьшуш ца хилча, куфраш ма ду цу чохь. Куфраш ма ду цу чохь. Уьш еша а еш, уьш Ӏама а йина, царна дуьхьал даккха дезаш ду, церан маттахь, цара муха дуьйцу церан маттахь, царна дуьхьал даккха дезаш ду, хьовсал, бакъдерг хӀара ду шуна. Шу шаьш ма дац шаьш дуьйцучунна тӀаьхьа аьлла доказать дан. ТӀаккха асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, царна юккъехь тӀаккха тур Ӏамийнарш а хилла, меттанаш Ӏамийнарш а хилла, церан меттанаш, мостагӀчун мотт Ӏамийнарш а хилла. ТӀаккха тур ластадар совнаха, иштта экономический агӀо, дукха финансовый агӀо. Ӏабдуррахьман бин Ӏауф хилла цхьаъ царах. Цхьаъ дуьйна Абу-Бакр Сиддикъ хилла. Бизнес еш хилли, хилла дера. Таронаш ца хилча, бусалбанех кхидолу хӀуманаш дан аьтто ма ца хуьлу церан. Маьждиг чу охьахиъна, маьждиг чохь хила везаш ву, суьпа а ваьлла, массо а хӀуманах дӀа а хаьдда Ӏе бохург ма дац иза вай бохург. Дуьненах дӀахада бохург, дуьне чу хьера ма вала бохург ду хьоьга, дуьне тӀаьхьа вале. Дуьне даккха, даг чохь ма хилийта кхе иза. Хьера ма вала оцу бахамаш чохь. Динна, бусалба наха толабеш, хьала ойпуш ду къахьега деза-кх, бусалба наха шайн Ӏилманций, шайн даьхниций, шайн таронашций, шайн аьттонций. Оцу хӀуманна ду-кх и дерриге а дуьйна. ТӀаккха хьо оцу некъа тӀехь лахь, хьо декъала хуьлу хьуна. А оцу некъа тӀехь хьо ца лахь дуьйна, хьо декъаза волу хьуна. Хьан Ӏалашо хӀун ю? АллахӀ реза вар. Ялсамани чу кхачар. Кху некъа тӀехь Дала, Делан Элчано бохуш болу некъа тӀехь валар. Кху некъа тӀе ца волуш дуьйна хьуна, аккха ша хӀаллаквахь дуьйна хьуна, цу тӀе ца волуш ша хӀаллаквайта веза-кх бусалба саго. ХӀаллаквеш валахь ду. Тахана муха бу вай бусалба нах дуьйна Газе хӀаллакбеш? Уьш бусалба нах цаьрца дац ца динехьара, уьш ша Ӏийр ма бара дика дуьйна хьуна, делахь сийсаз бийр бара-кх уьш юха тӀехь. ТӀехь сийсаз бо-кх цаьрца гӀуллакх тӀехь дуьйна. Ган а ма гина уьш, уьш ша кхиберш ша муха сийсаз бо. Кхузахь боху: «ويقال بفضلهم ويذكرون بمحاسن أفعالهم». Церан дозалла дуьйцу кхунна боху асхьабашна. Церан بمحاسن أفعالهم, أفعالهم аьлча حالهم бохург ду иза. Церан хьал дуй, церан дика хилла долу хьал дуьйцу вай боху. Церан недостаткаш юй, «ونمسك عن الخوض فيما شجر بينهم». Церан недостаткаш олу-кх, адамаш ма ду уьш, асхьабаш. МуӀавийний, Ӏелиний юкъахь хӀун хилла аьлла, цхьа Ӏарбо веана суна. Суна хаьа и хӀун ала вара, Сирера Ӏарбо ву иза. ТӀаккха Сирера Ӏарбо, а цигахьа по телевидению шайн ма хуьлу дуй хьуна МуӀавия бехвеш, хьабашиташ муха бехво? ШиӀиташ муха бехво? МуӀавия Делан Элчан асхьаб ма ву, катибул вахьи ма ву иза. Вахьи дӀаяздеш ма хилла цо, откровение дӀаяздеш ма хилла цо. Амин ма ву, и тешаме саг ма ву иза динан. Делан Элчан тешаме хилла волуш волу саг дуй хьуна, хьуна хӀунда вац и тешаме? Хьо мила ву ала тӀаккха? Сектант ву-кх и къамел деш верг, МуӀавия хьокъехь лаьцна къамел деш верг. Милла валахь, хоийла шуна, галваьлла вуй, джахил вуй, сектант вуй. Цхьаъ бен дац царах хуьлуш ду. ТӀаккха МуӀавияс хаза нехан санна чӀогӀа Ӏедале а йолуш, править ма йина пачхьалкх ду, цул тӀаьхьа ду, Хьасанс дӀакховдийначул тӀаьхьа. «ونمسك», совца, совца вай, «عن الخوض فيما شجر بينهم», асхьабаш юккъехь хилла долу питана юккъехь юкъе ца доьлхуш. Совца-кх вай, и Ӏакъида ахӀлу сунна вал джамаӀа ю аьлла, гойтуш ву вай имам Музини, Ӏакъидат ахӀлу сунна вал джамаӀа хьоьхуш ву, ца кхеташ болу джахил нахана, ШафиӀий Ӏакъидат ю хӀара. Амма сектанташ иштта гучубоху шуна, гуш дуй шуна, имам Музиничо, имам Ахьмад бин Хьанбалс шен жайни чохь. «فهم خيار أهل الأرض», боху, «بعد نبيهم». И асхьабаш буй уггаре а дуй хьуна дика нах бу-кх, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, вай Мухьаммад пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь «نبيهم» аьлча, шайн пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа боху аьлла далийна цо, делахь пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа гӀолехь болуш бу. Нах муьлхаш бу? أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم бу-кх, Делан Элчан асхьабаш бу-кх, АллахӀ реза хуьлийла царна. ارتضاهم الله عز وجل لنبيه. АллахӀа уьш реза бина кхунна боху цу пайхамарна. Пайхамарна реза бина уьш. Ай, пайхамар царна а реза хилла, уьш пайхамарна а реза хилла. АллахӀа Къуръан чохь, суратул Баййина чохь ма боху: «رضي الله عنهم ورضوا عنه», боху. АллахӀ царна а реза ву, уьш АллахӀна а реза бу. Уьш цкъа хьалха къахьегна ца хилчахьа, АллахӀ царна реза хир ма вацара асхьабаш. Асхьабаш Дала бохуш болчу некъан тӀе галбевлла ма бац. ТӀаккха: «والذين آمنوا يجاهدون في سبيل الله», ма боху АллахӀа Къуръан чохь. ТӀаккха иман диллина болу нах АллахӀан новкъа тӀехь къахьоьгуш бу. АллахӀан новкъа тӀехь къахьегар цхьаволчун узким пониманием кхетам бу. ТӀом бар. Ла илахӀа иллаллахӀ. Ма чӀогӀа галбелла кхетам бу иза. ТӀом, тӀом болчохь бо тӀом. Политика йолчохь политика лелайо. Финанс долчохь финанс леладо. Бакъдолу дош ала дезачохь бакъдолу дош олу. Оьшучу хенахь адам гӀоттар долуш хьал далахь, адаман хьалхавала везаш саг валахь. Амма цо и аьлча, и деса дешнаш хилчахь, ша а хӀаллак ма волу оцу саго, и нах хӀаллак ма болу цо. Деса дешнаш аьлла, адамийн хьал хийцалуш ца хилчахь, деса дешнаш олий, адам хӀаллакдойту-кх. «كلمة الحق عند السلطان الجائر», боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдолу дош алара деспот, тиран волуш волчу паччахьна дуьхьал. Ӏеламнаха кхетадо фикъхул хьадисангахь, эр ду-кх вай цунах, кхетадо и хьадис кхетам луш фикъхун агӀор. Хьуьлла гӀулам ша шен стрела тухуьйтан вийнарг вара и кӀант, асхьабул ухдуд дуьйна олуш волу, суратул Буруж чохь дуьйцуш ду церан дийцар. Цигахь адамийн хьал хилла, уьш дина боху кепара. Кхетий вай? Сурт хӀоттийна цо. МуӀжизаташ дац уьш цуьнгахь деш, караматаш ду уьш АллахӀан авлияъ долуш долу. АллахӀан авлияъ хилла и гӀулам, и кӀант. Вай цуьнан хӀинца цӀе а ца хаьа, важно а яц вай цуьнан цӀе. Ну, исраилияташкахь дуьйцуш ду, цхьацца цӀераш ю бохуш дац. Вайна важно яц цӀе. Вайна АллахӀа Къуръан чохь, пайхамаран суннатехь сацийнарг кхачам бу, кӀант хилла-кх иза, Делан дин тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь. Чекхваьлла-кх иза. Цо бакъдолу дош олуш хилла тиранна дуьхьал. Ну, цуьнгахь кхин хӀун хилла? Караматаш хилла. Адам тӀаьхьахӀуттуш хилла цуьнан. Адам тӀаьхьахӀуттуш хилла цуьнан. И адам тӀаьхьахӀуттуш ду, адам хийцалуш ду, цо адам дерриге хьагулде аьлла. Масс-медиа яц цуьнан тахана керахь, масс-медиа хуьлу цхьаволчун дуьйгӀина. Цхьаволчун подписчикаш я комментарийш а ца хуьлу. Кхетий вай? Цо дуьйцург бакъ а хуьлу, важа дерг харц шайтӀан новкъа тӀехь ву, цуьнан миллионан подписчикаш бу, или тысячан подписчикаш бу, вукхун дуьйгӀина цхьа иттех, пхийттех бен вац, хӀинца суна бовзуш цхьацца шайхаш бу-кх дуьйгӀина, соьлла алсам Ӏилма а долуш, 300, 400, 500 там просмотр ю-кх церан. Суна хьаьгна Ӏеламнах бу шуна уьш. Азхар чохь доктор волуш, СаӀудехь доктор волуш. Усулу фикъ, къаваӀидул фикъан тӀехь, фикъан тӀехь хаза нехан санна чӀогӀа дина, дика кхетам болуш. ТӀаккха, субханаллахӀ, дуьйгӀина. Церан просмотрашка хьовса, кхечу, масала, Ӏарбоша буй, церан просмотрашка хьовсийша. Сравнение ас йичахь бохург ду са иза. Суна гуш дерг хӀун ду? Харцонна тӀехь адам дукха ду, харц хӀумиг дукха хьожу, амма цӀена хӀумиг кӀезиг хьожу-кх. ЦӀена хӀума кӀезиг Ӏамадо. Ну, и цӀена хӀума дӀадала йиш яц, кӀезиг далахь, дӀадала йиш йолуш дац. Цундела къахьега деза. ТӀаккха джихад бохуш долу дош ша цхьаволчун кхетам хилла чисто тӀом. Джихад ша Дела цхьаъ вар хьалаайбар ду. Уггаре хьалха Делан Элчанга аьлларг хӀун ду Дала Маккахь кхо шо даьллачул тӀаьхьа: «وجاهدهم جهادا كبيرا», аьлла. Царна керста нахана дуьхьал доккха джихад де аьлла. Бакъдолу дош дӀа а олуш, хӀинца хьан гучудаккха даӀват аьлла, хӀинццалц кхаа шарахь къайладаьккхинера ахь. Эцу гӀуламас и бакъдолу дош дӀа а аьлла, майданехь и адам дӀагуллинчу хенахь, оцу наха шаьш массаьрга а иман диллина аьлла-кх. Иштта маслаӀат алсамдала дезаш ду оцу нах. Доккха маслаӀат хила дезаш ду иза бакъдолу дош дӀа олучу хенахь. Адам хьалагӀоттуш хила дезаш ду, адам меттах долуш хила дезаш ду. «كلمة الحق عند السلطان الجائر» дӀа а олий, дальше дуьйгӀина потери, потери, потери и потери дуьйгӀина хила йиш ма яц постоянно. Изменение хила йиш ма ю. Бусалба дине бехкана а, уьш бусалба дине бехкана декъала хила, и нах шахӀидаш хила уьш. А тахана бакъдолу дош ахь дӀа аьлча, муртадаш ма болу цхьаберш. Муртадаш ма болу цхьаберш. Хьуна уллехь берш ямарт ма болу, хьуна уллехь берш ямарт ма болу гуш лаьттача. ХӀунда гӀийла болу дела уьш ийманца, кхетамца, цундела болуш бу уьш ямарт ду. Я муртадаш бовла, я ямарт бовла, арабаьккхина болуш, Делан новкъахь болуш болуш, некъан ду. Бакъдолу дош дӀаалар, соьмаца къахьегар, вай элира, джихад дешца а ду, Ӏилманца бохург ду-кх вай иза. Дешца а ду, яздар Ӏилманца а ду джихад, соьмаца а ду, турца а ду. Минимально доӀа деш мукъане хилийша ду. ТӀаккха бусалба нах минимально доӀа деш ца хилча, бакъонна тӀехь болчарна, бакъо харцо летачу хенахь, бакъонна тӀехь болчарна доӀа деш ца хилча, сагатдеш ца хилча, тӀаккха-м цаьрга ийман ма дац оцу нахигахь. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, юкъахь хилла долу хьал, иштта царна юкъахь хилла долу питана дуй, иза бусалба нахана юкъахь хиллачух олуш ду питана обычно. Бусалба нахана юкъахь хилча. Амма бусалбий, керстий летачу хенахь цуьнах питана ца олу. Да, питана дуй оцу нахана испытание, уьш чекх ца бовлахь. Просто языковое значение. Шариатское значение аьлча мела нийса ца хуьлу цунах. Кхетий вай? Фитна-м ша долу дуьне ма дай. Ай, вай кху чохь дахаш, АллахӀа испытание ма ю еш ерг. Испытание ю. Бусалбий, керстий летачу хенахь цу меттехьа цуьнах фитан ца олу. Кхетий вай? Цу меттехьа муьлхачу могӀанехь ву хьо олу. Бусалба нахаца ву хьо, керста нахаца ву хьо олу. Со бусалба нахаца царна хила веза. Со бусалба ву. Со Дела цхьаъ веш ву. Суна АллахӀий, пайхамарий, бусалба нахий дукха безар тӀехь ду. Суна АллахӀа ваджиб дина ду иза, фарз дина ду суна бусалба нах дукха безар. В общем, хьалаьцча. А отдельно цхьа преступлениш йина бохуш цхьа наха отдельно дуьйна. Это отдельно разбирает. За закрытыми дверями в суде. Дальше. Обычно хӀинца муха ду, интернет чу кхуьссу, яхьа ша ега дӀа чу кхуссу. Цхьа поглощатель чу кхуссуш санна ду. Мусана баккхина кху интернетах. ТӀаккха خيار أهل الأرض بعد نبيهم элира вай. ارتضاهم الله عز وجل, АллахӀа уьш харжа а хаьржина, وخلقهم, тӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира вай, АллахӀ царна реза а хилла, пайхамар царна реза а ву элира вай, وخلقهم أنصارا لدينه, хӀокху динанна нусрат деш, толам баккхаш арабевлла а хилла асхьабаш. فهم أئمة الدين, хӀокху динан толам баьккхина цара, хӀокху динан имамаш хилла дӀа а гӀиттина уьш. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, уьш имамаш хилла, вай царна тӀаьхьахӀиттичахьа, вай декъала хуьлу. ТӀаккха وأعلام المسلمين, бусалбанех аӀламаш, выдающиеся эр ду-кх вай, нах хилла цара, бусалбачу нахана масалш эца дуй хьуна. ТӀаккха فرحمة الله عليهم أجمعين, АллахӀан къинхетам бойла царах массараха. Иштта АллахӀа хаьржина нах бу уьш, АллахӀа хаьржина бу, цундела уьш декъала хилла-кх. АллахӀа хаьржина хилла уьш, Делан Элчан уллехь чекхбевр бу аьлла. Вай нагахь санна Делан Элчан царна чекхдевлла долуш хиллехьара, вай АллахӀа цу заман чохь хоржур дара шуна. Вай синош бохург ду-кх вай иза. Вай синош цу заман чохь хоржур дара шуна. Вай чекхдевлла долуш хилча, АллахӀан Ӏилмангахь хилла иза, АллахӀа шен Ӏилманца вай къадарах лаьцна дийцар хьалха делла ду, АллахӀан Ӏилма массо а хӀуманал а, цундела АллахӀа асхьабаша Делан Элчан уллехьа хилийта кхоьллина бу. بارك الله فيكم. Шайн хаттарш далахь хаттарш де, кху тӀехь тоуьйтур ду вай. بارك الله فيكم.